Nyob zoo os, hnub no yog hnub nyob, hnub nyob tsis muaj tsis ua ces kuv cov dib nws loj yom, nws loj ces nws nce nce. Ces hnub no tuaj muab xov, tsis paub xov ces xov ua dog dig no kom nws tsis txhob qaij mus pem qaij mus nrad, kom nws tuav tau ces nws nyob cog dib rau hauv thoob xwb na. Cog hauv thoob xwb, ib thoob no ces cog ob tsob, ob tsob ob tug yub, peb tug yub. Tsob loj zog no ces cog peb tug yub ho, tsob me zog no ces cog ob tug yub xwb os. Ces muab thaiv muab li no ces nws txi txi na, nws pib txi na. Kuv tsob dib nyuam qhuav ua quav nas tawg paj zom zaws no xwb os. Peb cog hauv thoob xwb, pem no ces av tsis zoo ces cog rau hauv thoob xwb. Cov tshuaj rau qaib no ces nyuam qhuav cog de ib zaug mus noj lawm ces nyuam qhuav hlav hlav. Rov qab ntag, ko hlav zom zaws ho. Cov kua txob no ces cog rau hauv thoob xwb, tsob no cog ob tug yub. Tsob no cog ob tug yub no tiam sis mas nws cog rau hauv thoob los nws kuj siab siab, nws kuj loj loj thiab yom. Twb pom kua txob nplawg ntias no thiab. Me me xwb os. Ho kuv cov npais maj klus mas loj tsis zoo kiag li cov npais maj klus no. Ho tsob no yog kua txob quav nas, kua txob quav tsuag li lawv hais, kua txob quav nas tsuag, tsob no ib yam thiab. Ho ob tsob no no ces yog kua txob ntsuab. No mas kab taij no no, tag kev mas loj tsis taus li. Ho tsob lws, tsob no ces yuav tau 1 dollar yub los cog ces tau ob tug yub ces cog ib tsob ib thoob ib tug yub xwb. Ces tau ob tsob li no rau ob lub thoob xwb tiam sis mas nws kuj loj loj siab siab yom. Twb txij yus xub ntiag thiab os. Nyuam qhuav pib txi zom zaws no xwb. Tseem muaj dej, nyuam qhuav ywg dej tag. Nag hmo ntuj los nag ib hnub nkaus ces peb cov qoob ces ib nyuag loj zog. Ho tsob no ces muab cog rau hauv av ces loj tsis taus li. Tsob no ces nyuam qhuav mus nqa av yuav thoob av los ces muab nws tshem los rau saum lub thoob no seb nws loj puas tau no has, nws ib nyuag loj zog. Zoo nkaus li nws dim siav zog me ntsis lawm. Tsob no los lawv ntshav ciaj na, tsob no na. Ua me me. Ho tsob no no ces, tsob no mas tuav kua txob no mas qab tshaj plaws na. Kua txob, nej cia li tuav kua txob peb nua ntsev me me ces hlais txiv lws, cov txiv lws qaub txiv lws noj nyoos na, txiv lws liab na yom. Ces muab tsob no hlais hlais tsuam tsuam mos mos li ib yam li zaub txhwb na. Muab tuav saw noj mas qab tshaj plaws. Tsob no hu tias, tsob no hu cas dua ne? Tsis nco qab npe lawm. Yus yog me nyuam nyab xwb ces yus tsis nco qab lub npe li os. Ho kuv tsob txiv lws na, tsob no yog ib tsob xwb, koj saib nws loj loj kawg thiab. Loj loj os. Koj saib kuv cov me kua txob cog hauv thoob xwb na. Txiv lws cog hauv thoob xwb thiab os. Ho tsob no mas tseem yuav pham zuj zus tuaj mus na. Tawg tawg paj thiab os. Cov me kua txob me me no cog rau hauv thoob no. Koj saib tej tsob me me no los twb txi txi kua txob thiab na. Tawg paj zom zaws. Tseem tawg paj zom zaws txi zom zaws na. Ho tsob no ces yog ib tsob xwb thiab. Tsob tod tsob zaub txij tom paj no lawv hais ntawd. Tsam no mas nco qab txog. Tab sis mas kuv nyiam nyiam heev li tsob no, tuav kua txob no mas qab tiag tiag li os tsob no. Kuv tsis tau noj dua ces kuv los yuav kuv tus thaub ces kuv tus txiv yawg nws cog na. Ces nws keej keej ua noj yom, peb txiv yawg mas keej ua noj heev, keej ua noj yam li kuv txiv. Kuv txiv los kuv txiv keej ua noj, nws muab tuav kua txob noj, nyab sab tau txiv yawg cov kua txob, txiv yawg tuav mas qab tiag tiag. Nco ntsoov los tuav noj na. Ces nyab yeej cog txhua xyoo li os, tsob no mas mus yuav yub los cog tas li no, tsob zaub txhij tom paj ntawd na. Nyiam tshaj plaws, tuav kua txob noj mas qab tiag tiag na. Tsis hais dag li os. Ho tej tsob maj klum no los me me, aiv hlub tshaj plaws li, tsis loj kiag li, hlub tiag tiag li ho. Tsob no leej twg tsis muab ncaws ua no nchuav kiag thiab. Kuv niam tuaj muab pias pov rau, cov loj loj no thiab na, cov tsob pias no na. No ces zoo kawg li thiab, nws lam zoo no tiam sis mas nws, tag nrho kuv cov kua txob tsob no thiaj loj tshaj plaws, tsob no thiab tsob tom no. Tiam sis zoo kawg na. Lam thaij me no rau peb saib xwb os. Cov dib los kuj hmab nce siab siab thiab. Hnub no ces nyuam qhuav tuaj muab cov no khi. Yus thawj zaug khi, yus tsis paub khi ces lam khi dog khi dig no xwb. Khi dog khi dig no sib cog ntawm tog tsev ces av tsis zoo, muaj muaj ntsaum heev, av tsis zoo li. Av tsis zoo ces tsis loj li seb. Kuv cov pum hub na, tsob no kuv yuav 1 dollar coj los cog na, tsob no mas mos nyoos mos nyoos tuaj ho hnub ib kuv nyuam qhuav mus no khawb ntawm kuv tus nyab tus nus nkawd los qhov no na. Ces khawb coj los nyuam qhuav los cog kiag no, cov no ces yog cov es xyoo tas los lawm es cog koj seb. Tuaj es pum hub es tuaj zoo tshaj plaws ntiaj teb no na es tuaj ua dog ua dig no xwb. Av tsis zoo tiag tiag, qhov no twb yog qhov es muab khawb muab ncaws tag mus no muab rau av los tiam sis mas yeej tsis zoo luaj twg li. Cov av zoo li no mas muaj muaj ntsaum, nyom ntsuab xiab thiab os tiam sis mas muaj ntsaum tiag, ntsaum li ntsaum xwb. No yus qhov npej yoj, qhov front yoj me me aiv no. Nyob zoo, Txhiaj Yeej, koj ua dab tsi os? Koj noj pob kws tas los? Koj tuaj dab tsi os? Koj ua si outside los? Ua, lawv play badminton na, kuv cov me ntxhais lawv sawv daws. Puas yog? Play heev, play heev kom nej twb tawm hwm. Ntxhais nej twb tsis nyob live os, nej txaj muag tsis, nej nyob video xwb. Hlub tshaj plaws li os. Zoo no xwb tiag. Hlub tiag tiag li os. Loj kawg thiab. No ces nws kuj loj kawg no. Tsis loj kawg tiam sis mas loj me me xwb na. Cov no na, loj me ntsis me ntsis xwb os. Thaij khaws cia saib ua dab muag xwb. Thiab seb nws puas yuav loj zuj zus zuj zus tuaj mus na. Ob peb hnub mam rov qab los thaij dua. Ok, me nyuam yaus ua si no. Ntxhee, koj play badminton os? Saib koj ntaus puas laib os. Ne, hais khuv ua zoo. Tsis txawj play, nyuam qhuav xyaum play xwb, nyuam qhuav xyaum ua si xwb. Nyuam qhuav xyaum ntaus. Ok, sib ntsib dua Ntxhee Yees, sib ntsib dua.